Tipra Motha long live! Long live, long live! Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Luku chongraida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Luku chongraida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Bahai nini bwtwi hai wngjak chini bubagrano. Khajak khajak khujak khujak. Bubagrani joto hamjak tongo, joto se khapno wngo, khapno wngo, tabukno, omono last fight ta. Chini Tiprasa dophani bagwi thangmani lama kwchak kwrwikha. Bubagrani logi ma rwlainai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Hingke thansa khe ma tonglainai omo jesa party khlaimani tongkha. Tamo chini soyong bubagra chwngno kap bai manya chini kaba. Chwng kotor khairoknai, chwngno twijlnai. Abono ma chajaklainai ta jotono. Tamo abo. Norokni uansukmarok tamo hinma swngno norok. Chwngno jekhe bubagra ani chwngbo bubagrani phan bai tongwi tongmani hwnkhe chwng ma jagano mangnai ta. Abo ba haino salaina se nangliya. Bwskango ba Arun bahai no swijak kwlaijak tamo. Agini phone number tongo dara. Vice president phone number kwrwi. Sino Arun ni kok sini kok sini phone number kwrwi kwrwi. 76 76 3. Phungni simi, phungni 10ta ni simi door to door program chwng chengkha chini 12 Takarjala, Moido Goinomara VC o. Aboni bagwi tabuk jora, chini time prai no 2ta moton tamwi tongo tabuk. Chwng tabuk paina digini thangwi tongo. Chwng tini je chini bubagrani naharmani tei chini bwskangni 23 election o bubagrano kwplai vote bai pass khaina bagwi chwng tabuk nongkhorlaijak. Chwng usangni simi, miyani simi nongkhorwi khai tongo. Oro simi ya, tai Jormojoy Nagar, Bekojola Jormojoy Nagar, abo bebak khaijagwi tongo, tai chini ayango Jormojoy Nagar VC, Belbari VC, arobo khaijagwi tongo chini. Chwng joto jaga 12 Takarjala, 29 ta VC tongmani je, oro joto jagano chwng khainai, obo hai khe chwng oro 100 go 100 no Maharaj no chini voter rok pass khaina bagwi chwng nai tongo, chini youth rok abono chwng din rat sal daily khai tongo, abono chwng jeske phano chwng achuglak chini Maharaj no chwng pass khainai, bwswng 23 o chwng bipul vote eba kwplai kwbang vote bai pass khainai. Tai obo bo kwcharno muchungo chini oro 23 tabuk belai guruttopurno chini bagwi. Oro chwng, oro kok kwcharno muchung tai kwbangma BJP no ang kok sana muchungo oboni bisingtwi, daklai belai satung tungnai, nodi bo twi ranai, podo bubar ni je bwtwi tongma bo hoi kwrai thangnai, podo bubar ni je bubar bo kwrai kwmai thangnai. Daklai 23 hwnkha khe chwng obono nuknai, podo bubar Tripura hasteni kwmai thangnai. Tripura ni simi ya, sara India ni se kwmanani chance wng thangnai. Aboni bagwi joto chini Tiprasa rok jotono no ang kok kwcharno muchung phaidi chwng thangsa mani o thangwi chwng Maharaj no kwplai khainai vote rwlainai abo se nwng sitwng hambai. Nwng khe tamo poto 12 Takarjala? Ang hwnkha khe 12 Takarjala ni, central ni YTF ni secretary. Nini mung khe? Ani mung khe Biswanath Debbarma. Hambai. Oro para para guri lai chini thansa ni khorang no chwng pirlaina hwnwi chwng ongkhor laio. Chwng 2, 3, 4, 5 din dor chwng jaga jaga o kwbangma jaga o chini borok jotono ongkhorwi tonglaio, jotono khorang pisarnani bagwi, chini thansa ni khorang no pisarna bagwi. Ang aswk sana muchungo chini ha dophani borok rokno chini taklaini o chongmari o jotono thansa kha baksa khai chini bubagrani logi o rwui chini ha dophano mwthangnani bagwi. Aboni bagwi ang aswk bongno joto rikha chini bubagra simi no omo no kaisa tongsio. Aboni chini last fight ba jotono uansuk tai kwlaikha. Jotono thansa kheno jotono chini bubagrani logi rwnani bagwi. Kaisa khwna tongo chini Takarjala o khwna wngnai tuphaino Chwng hwnkhe ang Takarjala 4 nong ward ni primary committee ni president Ranjita Debbarma.